ahtawng mangai ten bai du wa sai le. Marit maroi mangai ten bai du wa sai le. Nshung manang num ri ni hte rau rau, jamam ni htoi kabrim let, li de nang de n hkoi nga ma ai hpe yu dat yang wa le. Mangai ten hpe marit maroi dum shingran mu ngai wai. Yawng hkra hte kabu gara ai chyeju dum, nawku daw jau lamang hte rau chyeju dum poi de anhte myit masin jin let si shang wa ga. Dai ning, 2020 ning ngu ai aten ladaw du hkra, anhte hpe woi lakawn wa ai, yak hkak ai lam law law kata kaw na tim, anhte hpe woi hkam jat lu ai atsam hte woi tawt lai wa shangun ai hte, ning re ai kata kaw na mung chyeju law law hpe anhte ni sumru yu nna, Karai Kasang hpang de chyeju dum ai myit masin hte kalang mi bai si shang wa ga. 2020 ning November shata 21 ya, anhte Karai Kasang jaw da ya Jinghpaw Wunpawng Chyum Dak Kasu kaw na anhte rau sha, chyeju dum ai nawku lamang de anhte rau sha si shang wa ga. Rau sha n hkrum lu rai tim, ndai gang hkau lamang kaw nna rai tim, anhte myit masin ni hpe shabawn rai nna, myit hkrum mang rum de si shang ga, ngu nna saw mayu ai law. Chyum daw langai mi hpe anhte jawm n-gun la ga. Yehowa gaw hkawhkam rai nga ai, hpung shingkang hpe shi bu hpun nga ai, Yehowa gaw n-gun hte mawn sumli nga ai, dai hpe shingkyit zawn kyit da nu ai, kaja wa mungkan ga hpe shi tawn da nu ai, dai gaw shamu shamawt nga ai n rai. Anhte kyu jawm hpyi la ga. Chyeju Madu Karai Kasang anhte a Wa e, Karai Kasang a chyeju majaw sha anhte ni wa ndai ten du hkra, kaning re ai mahkrum madup hkam sha lam kata kaw tim, Karai Kasang a chyeju gaw hkan nang ya nga let, anhte ni rau sha asak hkrung hkawm sa galaw gun hpai shachyen shaja lu ga a majaw, chyeju dum ai law. N hkawng n kyet wa yang mung, nang Madu anhte hpe gang la sai. Anhte ni lam dam wa hkyen yang mung, Karai Kasang gaw shadum la sai. Anhte nni nkri hkrum ai zawn nga ten hta mung, shadaw shalan let, nang Madu gaw anhte yawn hkyen hkrum yang mung, n-gun ningnan hte shajat ya sai. Byin hkrum hkra lam mahkra kata kaw galoi rai tim chyeju hte woi lakawn ai majaw, ging dan ga ai n rai tim, grai chyeju dum ai law. Dai ni na aten hta kalang mi bai anhte ni myit mang shabawn let chyeju dum let si shang wa ai hkungga hpe Karai Kasang hkap la nna shaman ya rit. N ging dan ai lam ni law law lawm na re law. Chyeju shakawn na malai anhte ni a chyeju hpe n mu ai hku na sak hkrung hkawm sa ai, tsun shaga ai, myit mang ai, galaw gun hpai ai lam ni law law nga na re. Adum sha pyi nga ai re majaw, n dum shami shut ai mung gade she n law sadawng. Karai Kasang anhte ni a shi hpyit ai yubak mara ni hpe mung raw dat yeng seng kau ya rit. Dai rai nna, grau nna Karai Kasang a chyeju hte n tsang gang mat u ga, anhte ni hpe matut nna woi lakawn la rit. Karai Kasang a chyeju hte dai ning tup na shu la lu ai lam ni, dan la lu ai lam ni kaw na, Karai Kasang hpang de sak jaw ap nawng ai ni mung law law rai ga ai. Lu la ai kaw na chyeju shakawn let, alu ja gumhpraw hku nna mung hkungga sak nawng let, dai ni myit masin hku nna mung sak jaw let, Karai Kasang hpang de nawku daw jau nna shakawng kungdawn nga ga yang, anhte a nawku daw jau ai lam hpe Karai Kasang hkap la nna shaman ya nga rit. Nawku daw jau ai lam kaw woi awn shang lawm nga ai ni yawng hkra hte, ndai nawku hpawng nnan hpang kaw na ngut kre ten du hkra, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai Madu hpang de hkrang pru ai hkungga, nawku lamang rai wa lu u ga, ngu nna n ging n dan ai rai tim, anhte hpe tsawra let chyeju ginlen galoi mung n ngut ai dai Madu Yesu Hkristu myit ningsang hta rau sha akyu ara hpyi ap nawng ga, Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte yawng hkra hte Karai Kasang hpe mahkawn langai hte jawm shakawn ga, mahkawn hti hkum 435, 435 hpe anhte mu jang rau sha jawm shakawn ga. Jinghpaw Wunpawng Chyum Ladat Kacsu a 2020, 2021 jawng nung shaning a anhte chyeju dum nawku daw jau lamang hpe anhte ladat kacsu wang hta, Chyum Ladat Kacsu wang hta anhte rau sha jawm nawku daw jau lam n galaw lu ai rai timung, dai ni na zawn rai na online hku na anhte jawm Karai Kasang a chyeju hpe shakawn lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn ai hku re. Dai ni anhte jawng nung shaning hta shawoi na hte maren anhte jawng hpe aten dep n lu hpaw ai, program ni yawng anhte kalang ta rau n lu hpaw ai rai timung, dai ni Karai Kasang a chyeju hpe anhte shakawn ai lam law law nga ai hku re. Anhte Chyum laika hta lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu, dai gaw Hkristu Yesu hta e Karai Kasang a ra sharawng ai lam re ai, ngu ai tsun da hte maren, dai ni anhte ning rai na, COVID-19 ana zingri a majaw, lam amyu myu hku na yak hkak kyin dut hkrum hkra rai timung, Karai Kasang a chyeju hpe anhte Chyum Ladat Kacsu hku na n shakawn ai n nga lu hku re. Dai re majaw, dai ni na zawn rai na, anhte ndai online hku na, anhte buga shara shagu de du nga ai, nga nga ai, jawng ma shayi shadang sha ni, hpung masha ni yawng hkra hte ndai chyeju shakawn ai lamang hta anhte jawm hkrum tsup dat galaw lam re ai, ngu na tsun mayu hku re. Dai majaw, dai ni anhte Chyum Ladat Kacsu hta lu nga ai ni, ya matut na lung sa wa na rai nga ai, buga shara shagu de nga jawng ma shayi shadang sha ni yawng hte nu wa hpung masha ni yawng hpe, ndai Chyum Ladat Kacsu kaw na kabu gara hkap tau hkalum la lam hpe tsun mayu hku re. Grau nna, dai ni anhte ndai nawku daw jau lamang, chyeju shakawn ai lamang hta shang lawm nga ai, anhte program hta lit la nga ai ni yawng hpe mung chyeju dum ai lam tsun yu ai. Dai hte maren, ndai online, anhte nawku daw jau lamang hpe lit la kayat ya nga ai, anhte KBC mu na kyit hkai, dap hpawn hte magam gun ni yawng hpe ma chyeju dum ai lam tsun yu ai. Dai ni na anhte chyeju shakawn ai lam gaw, i, Karai Kasang ra sharawng ai grau nna, Karai Kasang shaman chyeju anhte matut hkam la lu na, anhte akyu hpyi lamang rai nga ai. Dai hte maren, ya anhte Chyum Daksu hku na 2021 jawng nung shaning hta, online hku na lung nga ai jawng ma shi shadang sha ni, matut na sanpoi ni hpe htai sa wa mahkra ntsa hta rai timung, Karai Kasang shaman ya u ga. Dai hte maren, anhte dai ning na jawng nung shaning hta rai n lu lung shi ai jawng ma shi shadang sha ni mung, anhte 2021 shaning nnan January kaw na lung hpang sa wa na re majaw, i, ndai lam hta mung, anhte jawng ma ni yawng hkra shang lawm lu na, lung lu na chyeju, sali wunli anhte mahkra anhte hkam la lu u ga, ngu na yawng hpe hkalum la ai hte, chyeju dum ai hte, matut na Karai Kasang a chyeju singkaw npu e anhte yawng hkra ngwi pyaw kabu gara hte asak hkrung hkawm sa lu na matu, anhte Chyum Daksu kaw na, ndai hte mi shakram ai lam rai sai, chyeju kaba sai. Anhte kahti galai hti ai hte Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la na matu, Hti Galai Htikhum 12, chyeju dum ai lam, 105 lang na Shakawn Kungdawn, kaji 1 kaw na 2, Tara Jahprang laika, daw kaba 8, kaji 7 kaw na 14a daw, 16 si daw kaw na 18 htum hka rai na re. Yehowa a chyeju hpe shakawn mu, shi a amying ningsang hpe shaga mu, shi a amu bungli amyu baw ni hpe tsun dan mu. Shi hpe mahkawn mu, shi hpe mangwi mu, shi a mauhpa amu nlang hte hkai dan mu. Kaning rai nme law, na a Karai Kasang Yehowa gaw nang hpe dai kaja grau ai mungdan, hkaraw nhkap, bum jagawng ntsa hkan nna, lui ai, lui hkrat ai hkanu, hkashi, hkahpawk, hkahtung hpring ai ga. Hkaulam mang, mukyaw mang, tsabyi ru, maihpang hpun, hkainu si hpun, ningru ai ga, tsanlun sau hte lagat jahku ing ai ga, ra ai lam lama mi mung n nga hkra, hkru hkru hpring hpring sha lu ai ga, hpri rawng ai nlung hkrai chyat rai nga nna, bum kata na magri htu shaw lu ai ga de woi wa myit dai. Shing rai, nang hkru hkru kat kat sha lu na ra ai rai nna, nang hpe jaw da ai kaja htum ai mungdan a majaw, na a Karai Kasang Yehowa hpe shagrau sha-a na rin dai. Dai ni ngai nang hpe htawn tsun ai hkang da ai ga, dawdan ai tara hte matsun maroi ga hpe n hkan kau nna, na a Karai Kasang Yehowa hpe malap kau ai kaw n du lit ga, sadi nga u. Nang hkru hkru kat kat sha lu let, nta kaja shachyaw rawng nna nga nga yang, na a sagu dumsu mayat maya wa ai hte, na a aja gumhpraw hpring wa nna, nang hta sutgan nlang law htam wa jang, na a myit gumrawng wa nna, na a nji nwa ni pyi n chye ai mana hte dai nam mali kata e nang hpe bau maka ai, na a Karai Kasang Yehowa hpe nang malap kau nhtawm, nye a marai, nye a atsam hte ndai sutgan ngai lu nngai, nga nna na a kraw kata e myit kau ai yubak n pru lit ga, sadi nga u. Anhte yawng jawm hti ga, na a Karai Kasang Yehowa hpe chyu sha dum nga lu na rai ndai. Kaning rai nme law, na a nji nwa ni e dagam da ai ga shaka hpe, dai ni rai nga ai hte maren, shagrin da na nga, Karai Kasang gaw sutgan lu su chye ai atsam nang hpe jaw myit dai. Chyeju kaba sai. Chyeju hte sha, sumsing lamu matsaw ntsa, dinghta mungkan gumdin byin ra, mu mada lu arai yawng hte, n mu lu ai lam ni yawng hpe, hpan tawn hpan da ai wa Garai, chyeju daju ningpawt shi tai, moi prat htawng prat hkying ten ladaw, galai n chye chyeju hpe jaw, shingra tara masa kata, byin ai lam yawng chyeju hte sha. Dai hta, Karai hkrang bung anhte Kachin, hkam la lu ai chyeju kahkyin, majoi shingra bum kawn ginru, majoi sha-u kawn mung lawt lu, chyai hku hkrang hku majoi hpe lai, prat ban shaning law law lai sai. Kachin ginru ginsa hkrun lam, Karai chyeju hpe mai mu jang, htum mat hkyen sai amyu ni nga, maigan wa e masat tawn yang, rai tim Karai anhte hte rau sumsing chyinghka hpaw let hkap tau, shi a wang de sit sa lu hkra, mauhpa kumhpa chyeju hte sha, matut ngang grin Kachin amyu prat ban ningnan de du sai lu. Ya, dai ni anhte hkam la chyeju, myit yu sawn yu hti yu ga ngu, majan nhpan tsin-yam kata, anhte hkumhkra mabyin ni wa, hkamjan tawt lai yak na zawn rai, maroi nni myi pri hte hkrai, hpyen yen myu sha sen lam kahtap, anhte ginra yawn hkyen let hkrap, rai tim Karai chyeju madun, n-gun atsam lu la shangun, Karai jaw dai chyeju hte sha hkamjan lu ai dai ni du hkra. Bai nna, ya jen hkrum hkra mabyin langai, mungkan chying hta chyam bra nga ai. N-myit maja anhte ginra, COVID-19 du pru shang wa, ndai ana zinli zinlam, magup lam de jahte shi dam, dinghku kaja sutgan jahprai, hkawm sa hkawm wa shachyat dik ai, wenyi makam nawku daw jau, htingnu kata n mai shagrau, hpaji lam hta mayak shalaw, jawng gawk kata n mai jaw jaw, rai tim dai ni anhte hkam la, Karai chyeju hpe lu hkam sha, hkrit hpa ana zinli lapran, Karai makawp chyeju hte nan, lai sai jen hte ya na maubyin, shingdaw yu yang chyeju gaw grin, dai lam ni yawng Karai jaw ai, shakawn mai ai chyeju ni hkrai. Dai hta n-ga, law la chyeju matut sawn yu, lui yawng nga ai hka zawn lui pru, nshung sama ni hte rau sha, htawng seng mangai ngai ai shata, hkam la lu ai nsi nai si, ngut kre makam yi ngam bungli, shinglim shingtawm machyap gumgyin, shakau chyinghkrang hkum hkye hkum sin, hkai nu n-gawng anai saba, mangai lusha dai hta kaga, chyeju dum ai hkungga hpe bai, chyeju daju hpe sak jaw ai, kabu hkinlum myit dik shara, htum mat n chye chyeju hte sha. Dai hta kaga chyeju hpe sawn, hkam la lu ai chyeju shakawn, nu wa hpunau kaji kaba, karum madi lam woi kata, Jinghpaw Wunpawng Chyum Dat Kasu, ngang gring nga ai chyeju hte lu, lai sai jen hta wu wu di di, rai tim ya gaw shingran kasi, mayak lam ni nga ai rai tim, Karai mungga sharin n tsim, sharin achyin online ladat, COVID ten hta hpaji hpung jat, makam lam hta lam woi kasa, shalat nga ai chyeju hpe wa, shakawn shagrau dai Karai hpe, chyeju hkungga myit majing hte, tut e awlaw hkri awn mai nga, byin ai lam hta chyeju hte sha. Yehowa a hpan dat jang ai lam, lung na sha na bu na bun na hpa n tsang ra, shaman ai chyeju hkam la lu, nsi nai si ni hpe hpan dat jang ai wa. Ndai gaw majap re, yi yang shanawng hkai garai, jap tsing jap hkyeng myu hkum ai, majap n ra kadai salang, si mai shagu majap bang, majap n lawm yang ra ra, ma ni sha yang ha ha nga, poi shingra hte gat lawk du, majap a lam tsun garu, majap dut na mai sasu, hpaga gun rai mai sagu, yawng yawng ra ai majap hpe, ndai shagawp aga hte, hpan tawn da ya Karai hpe, chyeju shakawn nga ga law. Yehowa a hpan dat jang ai lam, lu na sha na bu na bun na hpa n tsang ra, shaman ai chyeju hkam la lu, nsi nai si ni hpe hpan dat jang ai wa. Ndai gaw shingnam re, shingteng amying jahtawng htu, shingnam ahkyak akyu pru, nga shan jahkraw htu adep, nga jahkraw hte htu madep, tsun dat ai hte hkum bai pya, sha dat lu yang ai wan nga, si htu si mai hkan mung bang, poi shingra shagu jai lang, gat kaw dut yang manu hpu, dinghku garum gumhpraw pru, shingra lusha si mung tai, hkai lu hkai sha kaja ai, dai majaw, shingnam hpe hpan da ya ai Karai hpe chyeju shakawn nga ga law. Yehowa a hpan hpajang ai lam, lu na sha na, bu na hpun na hpa n tsang ra, shaman ai chyeju hkam la lu, n sin ai si ni hpe hpan hpajang ai wa. Ndai gaw Ludisi re, nmin shi yang ahpyi sit, ahpun ju ju ma ni hkrit, myit tsawm wa yang htoi htoi rai, disha lu yang kabu ai, galawk de du shara lu, yawng yawng ra ai hpe yawng mu, Hkrismas ten hta dut kaja, kumhpaw kumhpa hku jaw na, ba jahkoi n-gun ban ya ai, namsi namsaw kaja tai, dai majaw, Ludisi hpe hpan da ya ai Karai hpe chyeju shakawn nga ga law. Yehowa a hpan hpajang ai lam, lu na sha na, bu na hpun na hpa n tsang ra, shaman ai chyeju hkam la lu, n sin ai si ni hpe hpan hpajang ai wa. Ndai gaw mam re, mam hpan amyu law law nga, shamying ai lam n jang hti hkra, n hpraw n hkyeng, n baw n yang, shaloi hkum ma ram daw mada, hkarang hkau na li su zat, mam hpe htu jang n gu tai, lusha madung mung n dai, hkau sin hkau soi mai galaw, shadung ba pa muk kabaw, n nga n mai mung shi rai, ahkyak kaba dik rai sai. Dai majaw, mam hpe hpan tawn da ai Karai hpe chyeju shakawn nga ga law. Yehowa a hpan hpajang ai lam, lu na sha na, bu na hpun na hpa n tsang ra, shaman ai chyeju hkam la lu, n sin ai si ni hpe hpan hpajang ai wa. Ndai gaw saba si re, saba si a mai kaja, shagup aga loi tsun na, saba hpun hta noi ap ya, sunwang ni hta mu mada, ju na kayau yawng e ra, kyu hpyi hpawng shingra ni hta, si nsin, hta mung pau, u shan wa shan hte kayau, reng ai lusha ngu masat, galawk de du shi kagat, saba dut lu gumhpraw shang, htam shi hkungga mu mai bang, dai majaw, saba si hpe hpan da ya ai Karai hpe chyeju shakawn nga ga law. Yehowa a hpan hpajang ai lam, lu na sha na, bu na hpun na hpa n tsang ra, shaman ai chyeju hkam la lu, n sin ai si ni hpe hpan hpajang ai wa. Ndai gaw nai re, nai tawng nai rawng nai sumhpa, Karai Kasang hpan da ya, hpan tawn da ai nai hpan hpe, mu mai si mai ntsin hte, madu ka-up yi sun kata, jinghku kata shakawk du hkra, nai lap hpe gaw wa shat jaw, nai tawng ni hpe gaw htu shaw, nkau nai hpan loi masa, rai tim shadu yang grai ra, asak kaba aji awai nai si mai hpe chyu madoi, shingra lusha re majaw, dut dat lu yang gaw gumhpraw, dai majaw, nai hpe hpan ai Karai hpe chyeju shakawn nga ga law. Yehowa a hpan hpajang ai lam, lu na sha na, bu na hpun na hpa n tsang ra, shaman ai chyeju hkam la lu, n sin ai si ni hpe hpan hpajang ai wa. Ndai gaw naw kyu re, shamying ai lam loi li shai, naw daw si mung nga ma ai, shape amyu hpan hta lawm, shan sha ai hta hpa n yawm, nawku salu kaja mu, shat mai hkum hkra mai shadu, shi a namchyim dwi sau sa, u shan wa shan hta mai bau, hkamja lam hte htup manu, gyit yawm n-gun awai lu, kungmyin wa jang a hpyi ja, hkalung hpye gaw yawng e ra, dai majaw, nawku hpe hpan da ya ai Karai hpe chyeju shakawn nga ga law. Yehowa a hpan lajang ai lam, lu na sha na bu na hpun na hpa n tsang ra, shaman ai chyeju hkam na lu, nsi nai si ni hpe hpan lajang ai wa. Ndai gaw hkai nu re, shamying ai lam amyu myu, n-gawng kaw hpa mung naw ngu, ndai sha yang hkum sau wa, n-gun lapyin lu ja la, lusha yawng hta kaja dik, hkum sai tsawm wa hkum kazik, u wa yaw tim akyu rawng, gade n na asau tawng, katsing jahkraw yawng maren, mu dik ai gaw hkalung ten, law law hkai yang akyu nga, hkai nu jahkraw mai dut sha, dai majaw hkai nu hpe hpan da ya ai Karai hpe chyeju shakawn nga ga law. Yehowa a hpan lajang ai lam, lu na sha na bu na hpun na hpa n tsang ra, shaman ai chyeju hkam na lu, nsi nai si ni hpe hpan lajang ai wa. Ndai gaw gumgyin re, Karai hpan da hpan law law, gumgyin si mung lawm dai gaw, hkarang yi sun hte shingnawn, gumgyin ru ru si awawm, gumgai dingla ma kaji, gumgyin ga yang yawng shani, kayau na mung sha mai ai, si htu si mai shara la, hka hpang gara gumgyin ga, nau sha lai yang labu nya, law law hkai yang baga tai, gat dut num ni kabu ai, dinghku kata bungli byin, yawng yawng ra ai dai gumgyin. Dai majaw, gumgyin hpe hpan da ya ai Karai hpe chyeju shakawn nga ga law. Yehowa a hpan lajang ai lam, lu na sha na bu na hpun na hpa n tsang ra, shaman ai chyeju hkam na lu, nsi nai si ni hpe hpan lajang ai wa. Ndai gaw chyinghkrang re, chyinghkrang ngu ai ndai wa, shingrim shat mai grai kaja, amyu hpan mung grai nan law, alap apawt sha ai baw, hkang yen hkrang hkri galaw sha, sawn htang jahkraw mai di da, apu makrung manu hpu, chyinghkrang kapaw kaja mu, shadu kaprawng katsing lau, nmu hkum tsun nau she praw, asi kungjang lam jahkraw, atum hpe gaw asau shaw, dai majaw, chyinghkrang hpe hpan tawn da ai Karai hpe chyeju shakawn nga ga u. Yehowa a hpan lajang ai lam, lu na sha na bu na hpun na hpa n tsang ra, shaman ai chyeju hkam na lu, nsi nai si ni hpe hpan lajang ai wa. Ndai gaw mawau si re, shaga shamying loi li shai, mu ai namsi namsaw rai, maka si ngu mung shamying, katsi ga hta tu ring ting, ahpun ju ju laking law, si si ten hta grai achyaw, kawa magrat sha tim yam, galep jahkraw gumhpraw gyam, si mai hpan ni law law hta, mawau si hpe lang shaja, akyu kaja law law pru, mawau si gaw manu hpu, dai majaw, mawau si hpe hpan da ya ai Karai hpe chyeju shakawn nga ga law. Yehowa a hpan lajang ai lam, lu na sha na bu na hpun na hpa n tsang ra, shaman ai chyeju hkam na lu, nsi nai si ni hpe hpan lajang ai wa. Ndai gaw Hparishe re, sam mung bu ni bahkri sum, shamying ai lam nau n hkrum, hka hku ni gaw ba up si, kaji hpan gaw loi grau hkri, shara shagu mai hkai sha, hka kau sun hta grau kaja, sha mai shagu ndai bang, man man sha yang tsawm ding yang, shakawn yu tim n htum ma, shagawp dam tim n lu ga, dai majaw, Hparishe hpe hpan da ya ai Karai hpe chyeju shakawn nga ga law. Yehowa a hpan hpajang ai lam, lu na sha na bu na bun na hpa n tsang ra, shaman ai chyeju hkam la lu, nsi nai si ni hpe hpan hpajang ai wa. Alu hkungga asak jaw ap nawng ga. Chyeju hte asak jaw ya ai Yehowa Karai Kasang Wa e, na mying ningsang hpe shakawn ai. Wa Karai Kasang a chyeju a marang e anhte dai ni na hkying ten du hkra asak hkrung nna, Madu hpang de anhte nawku daw jau sit shang nga lu ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni na hkying ten hta rai timung, anhte mungkan ting hta byin hkrum hkra nga ai COVID-19 ana sumli a majaw, anhte 2021 jawng lung shaning a chyeju dum nawku daw jau lamang hpe rai timung, anhte online kaw nna galaw lu ga ai majaw mung chyeju dum ai re. Karai Kasang Wa e, dai ni anhte ning rai nna, hkumhkrang n hkrum tsup lu ai rai timung, ning rai nna, online hku nna, nawku daw jau ai lamang hpe e, galaw lu ga ai majaw mung nachying wa chyeju dum ai. Shing rai nna, ndai chyeju dum nawku daw jau ai lamang a matu myit yaw shadawng shada let, Karai Kasang kaw e anhte sit shang ai lam amyu myu rai nga ai myit masin hkungga, ahkying aten, makam masham anhte sit shang nga ga ai hte maren, nang Madu mang de anhte sit shang ai ahkying aten ni hta, anhte hta hkam la lu ai chyeju law law hta na, Madu Karai Kasang a sasana magam bungli lit a matu, anhte akyu rawng jai lang sung shawn lu na matu, alu hkungga ni hpe mung sak jaw nawng ga ai re. Karai Kasang Wa e, dai ni anhte ning rai nna, sak jaw ap nawng ai alu hkungga ni a ntsa Karai Kasang shaman ya rit, sak jaw ap nawng ya nga ai hkum ting tek a ntsa hta mung Karai Kasang matut na chyeju jaw ya rit, langai hte langai galaw nga ta amu magam bungli mahkra ntsa hta mung, Madu matut na lam woi mada mara ai hte, lu na dep na ra ahkying aten hta hkam la lu ai chyeju kamhtaw sha n-ga, anhte ja gumhpraw sutgan, ahkying aten n-gun atsam baw nu nem marai hte, Karai Kasang a sasana magam ngam hta e grau nna ap nawng daw jau lu ai hkum ting tek shabyin shatai ya rit. Wa Karai Kasang e, shing rai nna, ya anhte jawng hpe e tsawra let e, ahkying aten shagu hta e, ja gumhpraw, myit masin, n-gun atsam lam amyu myu hku nna hkungga ap nawng daw jau nga ai ni, KBC shingwang ting na kanu kawa, ji npan, kamsham ai kashu kasha hku kanau yawng a ntsa hta mung Karai Kasang matut na mada mara let chyeju jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, dai ni na ahkying aten hta Madu hpe chyeju dum ai masat nawku daw jau ai chyeju shakawn hpawng hta e, sak jaw ai alu hkungga mahkra hte hta e n hkum n tsup ai lam ni, n ging n dan na re, n law n la na re, tim anhte hpe galoi mung hkum tsup kup ai chyeju jaw ya lu ai Madu Yesu Hkristu mying tsang hta e, kamsham myit hte akyu hpyi ap nawng ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte hpe galoi mung tsawra ai hte e lam woi ya nga ai asak Madu, chyeju Madu, Karai Kasang Wa e, nang Wa chyeju anhte a ntsa law htam la nga ai law. Anhte a shut hpyit tawt lai mara, ra rawng gawng kya lam ni yawng hkra hpe raw hkraw yeng seng kau ya let, anhte hpyi nem ai ga hpe e madat mara la ya rit law. Karai Kasang Wa e, nang Wa gaw anhte shinggyim masha ni hpe galoi mung tsawra ai hte lam woi ya nga ai hte maren, anhte ru yak jam jau hkrum ai ahkying aten, grai nni nkri, tsinyam tsindam hkrum nga ai ahkying aten ni hkrum lai wa rai timung, dai kaw na mung bai lawt kawt lu hkra, anhte hpe nang Wa tsawra myit majing hte e lam woi ya nna, mai kaja lam de e woi sa wa ai, hpan Madu Karai, hkye hkrang la ai Madu rai nga ai majaw, anhte grai chyeju dum ga ai law. Karai Kasang Wa e, ya, dai ni mung anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum Dakasu a 2020 ning, 21 ning, jawng lung ladaw a chyeju dum kyu hpyi hpawng lamang hpe e, anhte ndai zawn rai na, online hku na galaw lu ga ai majaw, nang Wa hpe grai chyeju dum ga ai law. Ndai lam hpe mung Karai Kasang Wa nang shaman ya rit law. Anhte a shakawn kungdawn ai hkungga ni hpe Karai Kasang Wa nang hkap la ya rit law. Karai Kasang Wa e, nang Wa jaw ya ai ahkaw ahkang, nyan hpaji n-gun atsam ni hte rau, magam bungli ni hpe shachyen shaja lu ai, yi sun hkauna ni, namsi namsaw hpun ni, tinang hte seng ang ai kanbau bungli lam ni law law hta e anhte shachyen shaja lu nna, dai ni gaw anhte ni shu la dan la lu sai re majaw, nang Wa chyeju hpe anhte ja ja shakawn nga ga ai law. Ndai zawn re na nang Wa chyeju hte e hkam la lu sai, nsi naisi ni, namsi namsaw ni, yawng gaw nse naise rawng ai hte e shaning tup sha lu na chyeju, law lu na chyeju hte shada da garan kachyan tsawra myit madun hkat lu na chyeju ni hte hpring ai namsi namsaw naimam ni rai lu u ga, krum ya rit. Ja gumhpraw ni rai timung, nang Wa jaw ya ai atsam marai hte lu tam ram la sai hte maren, du na ra ai ahkying aten a matu, arang kaba arang nnan ni bai galaw la lu ai du hkra, Karai Kasang Wa nang shaman ya rit law. Nang Wa chyeju hte e tam ram la lu hpe, chyeju shakawn let nang Wa matu mung law law matut na jaw bang ya ai hpung masha ji nban rai lu na chyeju ni mung jaw ya rit, shabyin shatai ya rit, ngu anhte hpyi ga ai. Karai Kasang Wa e, dai ni ndai zawn re na anhte chyeju dum poi galaw nga ai ahkying aten hta e, anhte a hpung masha ni yawng hkra hpe e myit dum ga ai law. Nkau mi lu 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 sha let, kabu gara ai ahkying aten ni hpe lu la ai zawn, nkau mi gaw grai yak hkak jam jau hkrum ai ni mung nga na re, dai ni yawng hkra hpe mung Karai Kasang Wa nang matut na naw mada mara ai hte, lu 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 sha nna nang Wa chyeju hpe shakawn let, kashu kasha ni mung yawng hkra makam hta grau na ngang kang ai hte, nang Wa hpung shingkang ni hpe lu shadan jahkung ai hpung masha ji nban ni rai lu na chyeju matut na shaman ya rit. Karai Kasang Wa e, ndai aten hta anhte ni myit dum ga ai, nkau mi htawng rawng bawng dung ai ni mung nga na re, nkau mi tinang a yup ra bunghkum hta, nkau mi tsi rung hkan, nkau mi hkrun lam hkan, machyi makaw hkrum let, yawn madai taw nga ai ni law law rai na re, Karai Kasang Wa e. Ndai ni yawng hkra hpe mung Karai Kasang Wa nang mada mara ai hte, bawng dung htawng rawng ai kaw na mung lawt kawt wa lu na chyeju ni jaw ya rit, machyi makaw tsinyam tsindam kaw na lawt kawt wa lu na chyeju ni mung jaw ya rit. Karai Kasang Wa e, bawng dung htawng rawng nga ai ni rai timung, hkumhkrang she sharen da hkrum ai rai tim, myit masin gaw nang Wa hte ading tawk galoi mung lu matut mahkai ai hpe myit dum nna, myit masin a lawt lu lam mung Karai Kasang Wa nang hta galoi mung lu let, nang Wa hta grau grau na manoi manat ai lam hpe, makam masham hta grau na ngang kang lam hpe lu la ai ni tai lu hkra mung, Karai Kasang Wa nang matut na shaman ya rit law. Karai Kasang Wa e, ndai aten hta e, tinang a kashu kasha ni a majaw, myit ru yawn hkyen hkrum nga ai kanu kawa ni nga ai zawn, Tinang a kanu kawa ni a majaw, myit ru yawn hkyen hkrum ai kashu kasha ni mung nga ai re. Karai Kasang Wa e, kashu kasha da, kanu kawa da, anhte yawng gaw grai htuk manu hku na, nang wa mungga hte maren, nang wa mungga hte bung pre hku asak hkrung let shada da tsawra, makyit mahkai hkat nna, nang wa hpung shingkang hpe jawm shadan jahkung ai kun dinghku ni she rai lu na chyeju ni jaw ya rit. Nang wa man kaw n htap n htuk ai hku asak hkrung ai kashu kasha ni rai tim, kanu kawa ni rai timung, yawng hkra matut nna, kanu kawa ni kashu kasha ni akyu hpyi nsen hpe nang wa madat ya hte, grau na ngwi pyaw ai dinghku ni hpe e gawde sa lu na chyeju ni matut na jaw bang ya rit law. Karai Kasang Wa e, dai ni, anhte mungkan ting kaw e hkrit kajawng let maja nga ai, hkrum hkra taw nga ai ana zinli kaba, COVID-19 a majaw mung, dai ana hpe kap hkrum nna, machyi makaw hkrum nga ai ni hte rau, shanhte hpe shamai shatsai ya na matu, nang wa san da ya hte e, shanhte hpe e, tsi lajang ya nga ai tsi du ni, sara sarama ni hte karum kahtau ni yawng hkra hpe mung Karai Kasang Wa nang matut nna shaman ya rit. Machyi makaw hkrum ai ni mung mai tsai wa lu u ga, tsi lajang ya ai ni mung hkam jan lu na chyeju hte e, atsawm sha nang Wa kaw na lu la tsawra myit hte e, gawn lajang ai hte shanhte kaw mung ana ahkya dai ni n kap wa hkra mung Karai Kasang Wa nang matut nna makawp maga ya rit. Dai ana ahkya hte seng na karum kahtau ai ni law law mung nga yawng hkra hpe mung Karai Kasang Wa nang mada mara na shaman ya rit ngu anhte hpyi ga ai. Ndai tsi hte seng nna, ninghkap tsi ni galaw taw nga ai nang Wa kashu kasha ni yawng hkra hpe rai tim shaman ya rit. Grai mai kaja ai htuk manu dik htum ai tsi ni hpe e shapraw nna, matsan sahti n nga mungdan shagu de e atsawm sha garan kachyan lu na chyeju ni jaw ya rit. Shing rai na, ndai ana ahkya hpe mung, nang Wa chyeju hte anhte ni makawp maga kau lu na, ndai kaw na lawt kawt lu na chyeju Karai Kasang Wa nang jaw ya rit ngu anhte aja awa hpyi ga ai law. Karai Kasang Wa e, ya anhte sagu hpung masha ni yawng hkra hpe mung Karai Kasang Wa nang galoi mung matut na mada mara hte nang Wa chyeju npu kaw e, myit hkrum mangrum rai na, tinang a galaw ai magam bungli ni yawng hkra hta e awng dang na chyeju ni Karai Kasang Wa nang jaw ya rit. Hpung woi ai ni yawng hkra hte e, na anhte KBC kaw magam gun, ginwang shagu kaw magam gun nga ai nang Wa kashu kasha ni yawng hkra hpe mung, tinang a amyu mungdan a matu shakut shaja nga uhpung uhpawng ni yawng hkra hpe mung Karai Kasang Wa nang matut nna mada mara rit, shaman chyeju jaw ya rit. Nang Wa ra sharawng hku na grau na mai kaja htap htuk dik htum ai hku na mung woi awn wa lu na chyeju mung yawng hkra hpe Karai Kasang Wa nang shaman ya rit law. Karai Kasang Wa e, dai ni gaw anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum Dak Kasu a chyeju dum poi mung rai nga hte maren, anhte a kashu kasha jawng ma shayi shadang sha ni a matu mung anhte aja awa hpyi mayu ga ai ya, nang Wa a chyeju hte e, nang Wa pawn ba la majaw dai ni anhte ndai tsang kaw du saga ai, program shagu hta e lung taw nga jawng ma shayi shadang sha ni, hkying jan, hkying mi jan hta e rai nga ga ai law. Ndai jawng ma shayi shadang sha ni yawng hkra hte, jawng ma hpe dat ya ai kanu kawa ni, buga hpung ni, ginwang ni hte karum madu ni yawng hpe mung anhte grai chyeju dum ga ai. Shanhte yawng hkra hpe mung Karai Kasang Wa nang galoi mung mada mara nna, ndai nang Wa magam gun shalat ai magam bungli ni hta e matut na jawm gun jawm hpai lu na chyeju ni mung matut na jaw ya rit. Ngwi pyaw hkam kaja ai hte shanhte mung nang Wa magam bungli hta shang lawm lu mu ga. Jawng ma shayi shadang sha ni rai timung, grai rai na myit mada taw nga ai kanu kawa hpung masha ni, karum madu ni, buga hpung ni hpe e, n yawn kau shun ai sha grai shakut shaja ai hte e, nang Wa mungga ni hpe atsawm sha sharin hkaja la nna mangan nga ai aten du hkra, nang Wa magam hta shang tsap gun hpai lu na chyeju mung Karai Kasang Wa nang jaw ya rit law, ngu anhte dai ni aja awa akyu hpyi nga ai. Dai hte maren, ndai anhte Jinghpaw Wunpawng Chyum Dak Kasu kaw e sharin ya nga ai jawng up sara hte rau sharin sara sara num ni yawng hkra hte jawng kaw magam gun nga ai, dap lakung shagu hku na magam gun ai, nang Wa kashu kasha ni yawng hkra hpe mung Karai Kasang wa nang galoi mung mada mara ya rit law. Anhte a jawng hpe lakawn nga ai up hkang komiti ningbaw wa hte rau, up hkang komiti kaw lawm nga ai nang Wa kashu kasha ni yawng hkra hpe mung Karai Kasang wa nang galoi mung mada mara hte, ngwipyaw kabu gara ai lam jaw ya hte, machye machyang nnan nnan ni jaw ya hte, anhte jawng hpe mung grau nna woi awn lu na, myit jasat ni lu la na chyeju ni mung Karai Kasang wa nang matut na jaw ya rit. Ya anhte jawng kaw galaw taw nga ai magam bungli ni yawng hkra hpe mung Karai Kasang wa nang matut na shaman ya rit. Sharin ya nga ai program shagu hpe mung Karai Kasang wa nang matut na shaman ya rit law. Karai Kasang Wa e, ya dai ni ndai zawn re na, chyeju dum poi kyu hpyi hpawng hpe e galaw nga ai shaloi, ndai hpawng hta shang lawm ai nang Wa kashu kasha ni yawng hkra hpe mung, Karai Kasang wa nang matut na shaman ya rit. Ndai online lamang hpe e woi awn nna kayat ya nga ai, shapoi ya nga ai nang Wa kashu kasha ni KBC muna gyit hkai kaw na nang Wa kashu kasha ni yawng hkra hpe mung matut na shaman ya rit law. Karai Kasang Wa e, anhte yawng gaw nang Wa mying ningsang a matu, nang Wa hpung shingkang grau nna dan hkung galu kaba wa na matu, shakut shaja ai lam hta shada da myit hkrum mangrum rai let, grau grau nna mungga hte maren, galaw gun hpai sa wa lu na chyeju ni mung jaw ya rit law. Nang Wa ra sharawng hku na anhte ni asak hkrung hkawm sa let, nang Wa magam hta kang kang ka ka gun hpai lu na chyeju, jawng ma shayi shadang sha ni mung tinang sharin la ang ai magam hpaji ni hpe e atsawm sha tang du hkra sharin hkam la lu na chyeju, ngwipyaw hkam kaja na chyeju hte e, makam hta ngang ngang tsap lu na chyeju, myit yan hpaji n-gun atsam, wenyi n-gun atsam chyeju ni hpe Karai Kasang Wa nang shaman ya rit. Nang Wa magam hta mung matut na anhte myit masin hkumhkrang wenyi yawng hkra hte e, myit lawm hkum lawm hte anhte ni gun hpai lu na chyeju mung jaw ya rit, ngu anhte hpyi ga ai law. Karai Kasang Wa e, ya anhte kyu hpyi kaw n lawm mat ai lam ni mung law law re na re. Karai Kasang Wa nang jahkum tsutsup na shaman ya rit law, ngu na, Madu Yesu Hkristu a mying nsang hta akyu ara jawm hpyi ga yang, madat mara hkap la shaman ya rit, Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Karai jaw ya chyeju hpe sawng sumru, Madu man de anhte chyeju dum ai myit hte si shang ga, hkungga sak nawng ga, grau tit htum ai hkungga sak jaw nawng jau ga, Karai jaw ya chyeju hpe sawng sumru, Madu man de anhte chyeju dum ai myit hte si shang ga, hkungga sak nawng ga, grau tit htum ai hkungga sak jaw nawng jau ga. Madu a chyeju majaw ngai sa hkrum lu. Chyeju dum, Madu hpe chyeju dum. Lu na sha na ngai hpang n sang ra. Chyeju dum, Madu hpe chyeju dum. Hkam kaja asak ngai hpe matu shi jaw ya. Chyeju dum, Madu hpe chyeju dum. Makau maka lam woi ai matu shi rai nga. Chyeju dum, Madu hpe chyeju dum. Shi chyeju hpe sawng sumru. Chyeju dum lashi man de si shang. Chyeju dum myit hte Madu hpe grau tit htum ai hkungga sak jaw nawng jau ga. Shi chyeju hpe sawng sumru. Chyeju dum lashi man de si shang. Chyeju dum myit hte Madu hpe grau tit htum hkungga hpe sak jaw. Hkungga sak jaw. Grau tit htum ai hkungga hpe sak jaw ga law. Sak jaw ga law. Jinghpaw Wunpawng Chyum Daw Kasu KTCS a 2021 ning jawng lung shaning na, chyeju dum poi hta mungga htawn tsun lu ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Ahkaw ahkang jaw shatsam ai sharin shara kawngsi ni yawng hpe mung chyeju dum nngai. Mungga npawt chyum mungga hpe hti na nngai. Tara Jahprang laika daw kaba 8 daw kaji 7 kaw nna 10, kaning rai nme law, na a Karai Kasang Yehowa gaw nang hpe dai kaja grau ai mungdan, hkaraw n hkap bum shagawng ntsa hkan nna, lui hkrat ai hka shi, hka hpawk, hka htung hpring ai ga, hkaulan mam, mukyaw mam, tsabyi ru, maihpang hpun, hkainu si hpun, ningru ai ga, tsanlun sau hte lagat jahku ing ai ga, ra ai lam lama mi mung n nga hkra, hkru hkru hpring hpring sha lu ai ga, hpri rawng ai nlung hkrai chyat rai nna, bum kata na magri htu shaw la lu ai ga de woi wa nit dai. Shing rai, nang hkru hkru kat kat sha lu na rai ndai. Nang hpe jaw da ai kaja htum ai mungdan a majaw, na a Karai Kasang Yehowa hpe shagrau sha-a na rin dai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 65 daw kaji 9, aga hpe nang kawan yu nna, madit ya nga ndai. Nang dai hpe law law jasau wu ai. Karai Kasang a hka na ntsin hte hpring nga ai, shanhte a naimam ni hpe nang shatut ya mu ai, rai sa, nang shing rai lajang nga ndai. Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, daw kaji 6 hte 7, hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang myit, lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban ai hte shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Shaloi, chye chyang ai nyan yawng hta grau lai ai Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw, nanhte a myit masin hte nanhte a myit mang ai hpe Hkristu Yesu hta e bau sin na ra ai. Ya ndai Chyum laika ni kaw e lakap nna, dai ni anhte galaw nga ai chyeju dum poi gaw kanang na pru wa a ta? Anhte Wunpawng sha ni a ginru ginsa labau hta chyeju dum poi ndai gara hku mahkri shawn nga ai kun? Ndai poi a lachyum gaw hpa baw rai nga ai kun? Ngu ai lam ni hpe, anhte a chyeju dum poi ngu ai ga baw hte jawm myit yu na matu, wenyi gun atsam jawm la na matu, mungga hpe e lajang da ai re. Yawng a shawng e anhte myit yu na lam hta, chyu rum ai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a labau hta mu lu ai chyeju dum poi a lam hpe e shawng tsun mayu nngai. Anhte chyu rum Wunpawng amyu sha ni hta ndai lam hte seng nna, sasana sara ni garai n sa ai prat kaw nna, mi moi chyaloi nhtoi kaw nna nga nga sai hpe mu lu ai. Rai timung, ginra buga hta hkan nna, ndai lam hte seng nna tsun hkai ai lam ni, kachyi kachyaw shai hkat ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Shing rai gaw, ya dai shai hkat ai lam kaba, ginru ginsa labau hta lam kaba lahkawng hpe anhte mu lu ai. Langai gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hkai ai, hpan da ai maumwi kaw lawm ai langai, dai ngut jang, majoi sha-u ing ngut ai hpang, hkai ai version lahkawng, ndai hku na shai hpe mu lu ai hku re. Ya dai ni, ndai kaw e tsun na gaw, ndai anhte majoi sha-u ing ngut ai hpang, kaning rai nna, anhte chyu rum Wunpawng sha ni gaw, ndai chyeju dum ai poi hpe e, kaning rai nna hpang wa ai, ngu ai hpe e, ndai kaw e tsun sang lang mat wa na re. Anhte ndai lam hte seng nna, Hkalup Hpung sasana sara ni, Katolik sasana sara ni, anhte chyu rum Wunpawng sha ni a sara kaba nkau mi tsun hkai dan ai lam ni hpe hti yu re shaloi gaw, anhte amyu sha ni gaw, Yisun hkauna galaw sha nna, ji nat hpe e kamsham ai hku rai nga ga ai. Yisun hkauna hkai bang ai hta mung, nli ni hta shata masum laman e myin wa ai, ngai wa ai baw mam hpe gaw shaloi mam ngu nna, nkau mi gaw nloi mam ngu nna tsun ai. Shata masum jan mali hkan myin wa ai, lu sha ai baw hpe gaw lapran mam ngu nna anhte tsun ai. Shata mali manga jan hta she myin wa hpe gaw nhti mam, mam nhti ngu nna anhte garan ginhka nna hkai sha nga ga ai ngu hpe e, mu lu ai hku re. Dai zawn anhte hkai sha ai mam ni myin wa jang, shu la nhtawm, htumbu htumpyen makyin jinghku ni hte rau kabu gara let, anhte htunghking hte nga hte maren, jawm lu jawm sha ai hpe anhte mu chye lu ai hku re. Dai zawn, anhte jawm lu jawm sha ai hpe e, anhte Jinghpaw ga hku, nlung nnan sha ai, shing n rai, mam nnan sha ai, shing n rai, ntsit hkau lung sha ai, ngu nna shamying ai hpe anhte chye lu ai hku re. Ya, ndai poi hpe anhte galaw ai lam gaw, majoi mi pyaw daw kadaw na matu galaw ai n re. Ndai gaw, mahtum mahta shata, jan shata ni a numhtet numra ga hte galaw ai lam re hpe anhte chye lu ai hku re. Ya, ndai poi byin pru wa ai lam gaw, ndai majoi sha-u ing ngut ai hpang, shinggyim masha ni gaw sha na nsi, n-gu n lu mat ai ahkying aten re ai. Dai shaloi, shinggyim masha ni gaw sha na malu masha hpe e hkan tam ai, n-gu hpe hkan tam ai shaloi gaw, yawng a shawng e shanhte mu ai gaw, shi hkrai shi prut pru nna tu wa ai, nhprang mam, nhprang mam ngu ai hpe shawng mu ai re. Dai mam gaw, shu la ai hte kalang dat sha kau ra ai hku re. Dai re ai majaw gaw, shanhte hku nna aten na na htun tawn da na, zing da na matu n mai byin ai. Dai re ai majaw, shinggyim masha ni hku nna grai ndai nhprang mam sha sha ai aten hta e grai yak ai hpe anhte na chye lu ai hku re. Dai ngut ai hpang gaw, hkau shu hkau shawt mam ngu ai hpe anhte sha ai hpe anhte chye lu ai. Dai hkau shu hkau shawt mam mung, kangau nna, katset nna hkrai sha lu, sha ra ai. Dai re ai majaw, zing kyem da n mai ai, lai mi sha sha re ai, ntsin loi kap ai, dai zawn zawn re ai mam re hpe anhte chye lu ai. Dai hpang mung, kalang mi bai anhte tam mu ai gaw, dam chyalam mam ngu hpe bai tam mu ai hku re. Dai mam mung, shani shana shachyut nna sha ra, le kaw tu wa, nang kaw tu wa, dai kaw shachyut nna, anhte amyu sha ni gaw dai hku nna hkan tam sha ra ai hpe anhte chye lu ai. Dai re ai majaw gaw, ndai dam chyalam mam sha aten hta mung, asak aprat kaba sai ni, ama ni, uwa yam nga ni a matu kyem da n mai ai, grau na machyi makaw hkrum ai ni n lu sha ai. Dai re ai majaw grai yak ai ahkying aten nga lai wa sai. Ndai ahkying aten hta, jan ga na ni gaw ndai dinghta ga de e sa chyai ai. Dai ten hta gaw, ndai mahtum mahta lakang garai n dawm shi aten re ai majaw sa chyai lu. Dai jan sha ni dinghta ga de du ai shaloi gaw, shanhte gaw lahpum, lahpaw kaba ai, gawng shingyan tsawm ai hpe shinggyim masha ni mu re shaloi gaw, ya nanhte gaw kaning re ai n-gu, kaning re ai amam sha nna wa shade de tsawm htap myit ta, ngu nna san ai shaloi gaw, jan sha ni gaw bai tsun dan ai gaw, anhte gaw lamun manang, mam la, hkauji n-gu sha ga ai, ngu nna tsun ai hku rai nga. Dai rai yang gaw, shinggyim masha ni, anhte hpe mung jaw mi, ngu nna tsun ai. Dai shaloi gaw, jan sha ni gaw, nanhte lung wa marit, mam nnan wa la marit, ngu nna shanhte hpe htet ma ai. Dai shaloi shinggyim masha ni gaw, gumra hte, uloi hte, ndai mam nli hpe wa la ai lam anhte chye lu ai. Dai re ai majaw gaw, ndai gumra hte uloi hpe gaw anhte wunpawng sha ni hku na grai chyeju dum ai hku rai nga. Gumra hpe gaw anhte ndai ju lang shan n lang ai, nat shan hku na n lang ai, hkungga shan hku na n lang ai, masha shan ngu ai, masha ni sha ai hku na mung anhte gaw n lang ai. Dai mam nli wa la ai, chyeju dum ai hku na re. Uloi hpe chyawm gaw, shi gaw lahput lagaw kaba timung, lahput lagaw kaba timung, shi gaw n rung hpyi ai majaw, hpyen gasat na matu, n-gawn wa magam kaw nna uloi hpe gaw n rung hpyi ya ai, ngu ai chyeju dum ai lam hpe, galaw ai lam hpe na lu ai hku re. Shing rai yang gaw, ya, ndai mahtum mahta ga kaw e, jan ga de e wa la ai mam nli hpe e, sha ai shaloi gaw, dum dit dum e shata 60 yup, ginding ginai de shata 5 lup yang, pawt de hkumpi kumba made hpawng, ndung maga de na nsi gumra maihtawng daram bawng, asi myindi dinghpyawng rai jang, shayi num ni gaw ahpyi shagrau htu raw ya, shadang la ni gaw yu nga ashu ashan tam wa rai nna, mayu shayi makyin jinghku jahkrum let, kabu gara jawm lu jawm sha masit, ngu nna jaw dat ai hku re. Dai re majaw, dinghta ga de jan ga na, nsi, naisi grau nna gaw, mam nli sha n re kaga, hkai tum nli ni law law mung la hkrat wa rai nna, ndai dinghta ga kaw e wa hkai shatut nna sha shaloi gaw, shinggyim masha ni mung, ahpraw ningja pru, hpaji byeng ya lu rai ringchying wa ai lam hpe e na lu ai hku re, na chye lu ai hku re. Dai zawn, shinggyim masha ni mung, ndai jan ga na la hkrat wa ai mam nli hpe e hkai rai nna, prut pru wa ai, dai hpang e myin wa ai, dai hpang shu la ai, dai shaloi gaw, htaw, jan ga na ni htet dat hte maren, numhtet numra n hprai ai sha, ndai nlung nnan sha ai, ngu ai, mam nnan sha poi, ntsit hkaulung sha poi hpe e, dai ahkying aten kaw nna, anhte Chyu Wunpawng sha ni gaw galaw hkrat wa ai gaw, ya, dai ni na aten du hkra rai nga ai. Ndai lam hpe e, Myen mung gumlang asuya kaw nna mung, 1964 ning Nowunba shata 16 ya shani kaw nna, asuya ni zarik htup ya hkra rai nna, nhtawm shagu, ndai Chyu Wunpawng sha ni a mam nnan sha poi ai, ngu ai, ndai hpe e, galaw hpang mat wa ai gaw, ninghtawn shagu, Jinghpaw mung ninghtawn shagu galaw ai lam hpe anhte chye lu ai hku re. Shing rai gaw, ya, ndai Jinghpaw Wunpawng sha ni jawm lu, jawm sha, jawm galaw ai poi ndai hpe, dai ni na aten gaw, dai ni na aten hta mung, anhte hku nna, nlung nnan sha poi, shing n rai, anhte chyeju dum poi, ngu nna, dai ni anhte nawku hpung kaw nna, ndai hku nna galaw nga ai gaw, dai ni du hkra, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung KBC ginwang, buga shagu, kahtawng ningchyawng shagu, myu mare kaba shagu, maigan du hkra, anhte gaw chyeju dum poi hpe e grai hkyik hkam ai hku nna, anhte galaw nga lam re hpe, anhte chye lu ai hku re. Ya nambat lahkawng hku nna, ndai chyeju dum poi gaw, anhte American sasana ni a Thanksgiving hkringhtawng hte dagraw ai lam hpe e bai anhte kachyi mi bai gawn yu ga. 1620 ning daram hta ndai ginra ningnan tam ai New England ga de htawt sa wa ai masha ni hku nna, ya na America ga de du ai shaloi, shanhte dai kaw e ginra masa htuk nna jahkrat, htingbut htingra jahkrat lawm sa wa ai hkai nmai ni hpe hkai shatut re shaloi gaw, hkai nmai ni n tu mat ai. Dai hta n-ga nna, htawt sa wa ai masha ni mung, du hkra ladaw amyu myu a majaw, dai ginra hta shanhte hku nna nga n htuk ai lam ni byin ai majaw, masha mung chyen ni daram si htum mat wa ai, nsi, shanhte la sa wa ai nli tum ni mung hkai shatut timung, n bawng n ring ai, hten za mat ai ni law law re ai. Dai re majaw, shanhte grai myit htum ai, hpang taw gaw, ndai shanhte hkai shatut ai, lawm sa wa ai nli tum kaw na, kachyi mi ngam ai ndai hte e, shanhte hku nna bai hkai shatut re shaloi gaw, nsi nai si lu sha ai. Dai kaw nna gaw, 1621 ning dai kaw e, ndai chyeju dum poi hpe e shanhte galaw ai lam hpe anhte chye lu ai. Dai hpe e, dai ten hta e shanhte tsun ai gaw, grau na Thanksgiving ngu hku na shanhte tsun ai. Dai hpe hpang daw hta gaw, National Day of Prayer ngu ai hku na shanhte galaw ai. Dai hpang Autumn Festival ngu hku na mung shanhte galaw ai. Dai hta n-ga na Harvest Festival ngu ai, ndai zawn zawn re ga baw amyu myu hte ndai chyeju dum poi hpe shanhte galaw ai lam, anhte labau ni kaw e mu lu nga ai. Dai re ai majaw gaw, ndai American mungdan a gumsan magam rai nga ai George Washington wa hku nna, 1779 ning, November 26 ya shani, ndai National Holiday hku nna ndau dat ai re. Rai tim hpang daw gaw, n grin wa zawn zawn bai byin wa ai. Dai hpang Abraham Lincoln gaw 1863 ning November shata 26 ya shani kalang mi bai National Holiday hku nna kalang bai ndau ai hpe anhte chye lu ai. Dai hpang, hpang jahtum hku nna gaw Franklin D. Roosevelt wa gaw 1941 ning hta November hpang jahtum bat kaw e, National Holiday hku nna ndai Thanksgiving hpe galaw na matu dawdan shagrin nna dai ni du hkra American mungdan kaw ndai Thanksgiving ngu ai chyeju dum poi hpe shanhte galaw ai lam re hpe ma anhte chye lu ai. Dai zawn anhte a sasana ginjaw, anhte hpe sasana sa American mungdan kaw na ndai Thanksgiving ngu ai hkringhtawng hpe mung dai ni anhte ndai kaw na ma anhte lu la ai hku re, ndai hkringhtawng hpe ma anhte dagraw ai ngu hku na ma anhte chye lu ai hku re. Dai majaw anhte dai ni chyeju dum poi hpe e grau nna November shata bat 3 ngu na gaw anhte galaw ai, nkau mi gaw hpang jahtum na bat kaw galaw ai ngu hpe mung anhte mu chye lu ai hku re. Dai gaw buga ginra hta hkan nna anhte galaw ai law law e, ndai shata hta anhte galaw ai ngu hpe anhte chye lu ai. Shing rai gaw, ya anhte Chyu Wunpawng sha ni a labau hkringhtawng hku nna mung, ndai chyeju dum poi gaw moi sasana sara ni re n du shi kaw nna, anhte nlung nnan sha poi ngu ai, ndai hkringhtawng hte dai ni Hkristan aprat ten hta gaw, ndai hpe anhte gaw chyeju dum poi ngu hku na anhte masat shagrin nna anhte galaw ai hte maren, American sasana kaw, American ni a the Thanksgiving hkringhtawng, ndai hpe anhte la rai nna galaw ai ngu ai hpe anhte mu lu ai. Shing rai gaw, ya nambat masum ngu na hta, Chyum laika hta e sharin ya ai chyeju dum poi, chyeju dum ai lam, ndai hpe bai anhte yu yu ga. Mi sha ngai hti mat wa sai Chyum laika ni kaw anhte mu lu ai, ndai Tara Jahprang laika kaw mung tsun ai, Shakawn Kungdawn hte Tara Jahprang laika kaw e tsun ai, i, Karai Kasang jaw da ai mungdan, ra ai lam lama mi mung n nga ai mungdan, hkai lu hkai sha shara, nsi naisi ngai ai buga, nsi naisi ngai ai mungdan, ga kata kaw e nhprang sut rai hpring ai mungdan de i, Hkanan mung hpe i shang sha lu ai shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe dum shakawn na matu tsun ai lam re. Lamu marang, ndai ga sau ni kaw nna hkawt, Karai Kasang a chyeju hte ndai lam ni byin ai, ndai lam ni Israela amyu masha ni a matu kaja reng ai lam byin na re. Dai re majaw gaw, nanhte dai shaloi hkru hkru kat kat sha lu wa na re. Dai shaloi Karai Kasang a chyeju hpe dum mu, ngu ai, ndai hpe e, ndai Chyum laika kaw anhte mu lu ai hku re. Grai ahkyak ai re majaw gaw, Tara Jahprang laika kaw gaw, o, pru mat wa ai laika, jaw jau laika, bu hkawm laika, ndai hkan ni anhte mu lu ai mabyin ni, dai gaw Israela amyu masha ni a byin lai mat wa sai ni hpe bai shadum ai hku nna, Karai Kasang a chyeju hpe bai shakawn na matu, Karai Kasang a chyeju hpe n malap na matu bai shadum ai Chyum laika rai nga ai. Dai gaw anhte yu ai shaloi gaw, ndai gaw ginlam masum hku nna anhte mu lu ai. Nambat langai hta e, Karai Kasang a hpan da ai lam hpe e, ndai kaw e tsun ai lam hpe mu lu ai. Du hkra ladaw hpun kawa nhprang sut rai ni, nsi naisi hte, ndai nsi naisi ni tu prut wa ai lam Karai Kasang a chyeju re, ngu ai, ndai hpe e shi, ndai Chyum laika ni kaw madung tsun ai lam hpe anhte mu lu nga ai. Dai kaw e, anhte Chyu Wunpawng sha ni labau hta mung, dai ni anhte hkai sha nga nsi naisi, Dai ni anhte hkai sha nga ai mam hte e, dai ni anhte hkai sha nga ai nli tum ni mahkra gaw, matsaw ntsa ga kaw na re, ngu ai, ndai idea lahkawng gaw nang kaw e wa hkrum ai hpe anhte mu lu ai. Anhte a ginru ginsa kaw tsun ai mung, matsaw ntsa ga na ngu gaw Karai Kasang kaw na re ai. Dai gaw hpa baw hpe tsun nga a ta? Karai Kasang a hpan da ai lam hpe e, ndai kaw e anhte mu lu ai hku re. Nambat lahkawng hku nna, ndai Chyum laika ni kaw e shi tsun ai gaw, 40 ning tup nam mali kata e hkawm ai Hkanan hkrun lam hpe dum na matu Karai Kasang, ndai kaw e, Karai Kasang a lakawn ai lam hpe dum na matu, ndai kaw e, Israela amyu masha ni hpe nang kaw e shadum da ai lam re ngu hpe mung anhte mu lu ai. Dai kaw e, dai zawn hkru hkru hpring hpring, hkru hkru kat kat sha lu jang, tinang a myit hta gumrawng gumtawng ai myit n mai rawng ai, ngu ai, ndai hpe mung shadum da ai lam hpe mu lu ai. Dai kaw e, anhte yu ai shaloi gaw, grau nna ndai Tara Jahprang laika daw kaba 26 kaw kata lam bai htet shana ai lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai kaw, shawng ngai ai nsi naisi, ndai hpe e, Karai Kasang hpang de la sa na matu, tsun ai hpe anhte mu chye lu ai. Dai ngut ai hpa baw naw tsun a ta, nga jang, ndai Tara Jahprang laika daw kaba 26 kaw matut na tsun ai gaw, gaida gaina ni, jahkrai n mai ni hpe e, matsan mayan re ni hpe e, gam jaw gam ya na matu mung matsun da ai lam hpe anhte chye lu ai hku re. Dai re majaw, ndai kaw mung, anhte Chyu Wunpawng sha ni a nli naili ni lu la ai lam, ndai hpe e, ndai dinghta ga ntsa kaw e hkai sha shaloi, mayu dama kahpu kanau yawng jawm lu jawm sha na matu, ndai kaw e htet da ai, ndai gaw fellowship, ndai hpe e mung grai manu shadan da lam hpe anhte mu lu ai hku re. Ya, Israela amyu masha ni gaw, shanhte a poi nhtoi ni, shanhte a lusha ai poi ni hpe anhte yu ai shaloi, grai manu shadan ai hpe mu lu ai hku re. Dai kaw e, kaja wa byin ai byin langai mi gaw, i, nambat lahkawng mungkan majan ahkying aten hta, ndai Poland mungdan kaw nga ai Ju masha ni a kahtawng, masha 300 jan sha nga kahtawng sha langai mi nga ai. Ndai kaw i, Hitler wa a hpyen du langai hpe dat dat nna, dai kaw nga ai mare masha ni yawng hpe sat kau na matu, German hpyen du langai hpe e dai de dat dat ai, shi hpyen hpung ni hpe dai de dat dat ai. Dai shaloi gaw, dai German hpyen du wa gaw, dai kaw nga ai Ju ni hpe n kam sat ai majaw, gai, nanhte hprawng mu, ya, ngai hprawng n-gun ai shaloi hprawng mu, nanhte kaga hpyen hpung ni du jang mung, nanhte sat na re, dai majaw ngai n kam sat ai, dai re majaw hprawng mu, ngu nna shanhte hpe e hprawng shangun ai da. Shanhte gaw lahkawng ya shani, bat hpang hkawng ya shani daram da hku hprawng mat wa. Rai timung, manga ya shana de du ai shaloi gaw, dai hprawng ai mare masha ni yawng wa, hpa baw na ta? Manga ya shana de na shanhte a malu masha poi ndai ahkyak ai. Dai re majaw, nta kaw dinghku masha ni hte makyin jinghku ni hte anhte nta kaw nan sha ra ai, nga na hprawng shangun ai kaw nna, mare de bai wa rai nna, shanhte a malu masha poi, manga ya shana de na malu masha poi hpe bai wa galaw ai lam na lu ai hku re. Dai shaloi gaw, kaga hpyen hpung ni mung du ai, gai, nanhte ngai tsun sai, nanhte mare de hkum wa ngu tsun yang, ya nanhte wa sai gaw, kaning di na? Dai shaloi, ndai Ju masha ni yawng gaw, anhte ndai anhte lusha poi mahtang she galaw na, anhte si hkam na ga ai, nga na shanhte dai lusha poi galaw nna yawng si hkam ai, ngu hpe anhte chye lu ai. Dai kaw, masha marai 13 daram sha nga mai. Dai kaw na, dai marai 13 kaw na, kashu kasha ni kaw na marai langai mi, Hkristan wa jau byin wa ai, dai wa shi nan ndai lam sakse hkam dan ai re. Dai re majaw gaw, Israela amyu masha ni hku nna mung, ndai Karai Kasang jaw tawn da ai, shanhte a poi nhtoi, ndai malu masha poi ni hpe e, Karai Kasang a matsun maroi hte maren n shut n shai ai sha, shanhte galaw ai, ngu hpe mung, anhte chye lu ai hku re. Dai kaw na mung, sharin na lam pru nga ai. I dai re majaw gaw, dai ni, Anhte galaw nga ai chyeju dum poi gaw, Chyu Mun pawng sha ni a labau hkringhtawng hta e shachyaw ai chyeju dum poi re hpe mung anhte mu lu ai. Sasana sara ni a hkringhtawng hpe shachyaw ai chyeju dum poi re ngu hpe anhte mu lu. Dai ni, anhte a Chyum laika matsun maroi hte Yuda ni a htunghking ningli ni hte e mahkri shawn ai chyeju dum poi re. Dai re ai majaw, dai ni anhte galaw nga ai chyeju dum poi gaw, anhte a chyeju dum poi nan rai nga ai law. Dai re ai majaw gaw, ya anhte matut nna anhte chyeju dum poi gaw, mi ngai hti mat wa ai kasa Pawlu Hpilipi hpung masha ni kaw e tsun ai gaw, grau nna ndai daw kaba 4 kaw e tsun ai gaw, shi kasa Pawlu hku nna hpa baw tsun a ta? Ga shaka nnan prat hta gaw, chyeju dum poi ngu ai dai hku anhte n mu lu ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai asak hkrung lam ndai hpe bai tsun wa hpe anhte mu lu ai hku re. Dai gaw, tsun yu gaw, ndai gaw, kasa Pawlu gaw Hpilipi hpung masha ni hpe tsun ai hta, kabu gara nga mu, bai kabu gara nga mu, nga i, lam shagu hta akyu hpyi tawngban ai hte chyeju shakawn let, Karai Kasang kaw shana nga mu. Shaloi chye chyang ai nyan yawng hta grau ai Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai gaw, nanhte a myit masin hte nanhte a myit mang ai lam hpe e Hkristu Yesu hta bausin na re, ngu ai ndai chyum ga hpe anhte bai, anhte dai ni ndai chyum ga mung, anhte chyeju dum poi hta bai myit yu na lam bai pru nga ai law. Hpa baw na i nga jang, dai ni anhte sha nga ai chyeju dum poi malu masha, dai ni anhte hpe bau maka ai nli, nsi naisi, ndai ni gaw anhte hkumhkrang asak hkrung na matu rai nga ai. Dai hta e, ga shaka ningnan aprat hta gaw, masha gaw muk hte sha asak hkrung lu ai n re. Karai Kasang kaw na, Karai Kasang a n-gup na pru ai mungga nlang hte hte hkrung lu na ra ai, ngu ai, ndai de sa wa ai re. Dai re majaw gaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni na chyeju dum poi hta, anhte ni hku nna myit yu na lam hta, hkumhkrang a matu malu masha sha ai, hkumhkrang a matu malu sha sha ai zawn, wenyi a matu mung anhte wenyi malu masha sha ra ai, ngu ai daw hpe e nang kaw e anhte mu lu ai. Dai wenyi malu masha hpa baw ta? Mungga ngu ai Yesu hpe e tsun ai lam rai nga ai. Dai ni gaw anhte hku nna yu ai shaloi, Chyu Mun pawng sha ni hku nna gaw, dai ni anhte mungga hta sak hkrung ra ai, tsun yu gaw, Yesu hpe sha ra ai. Dai gaw, Yesu gaw mungga re. Mungga Yesu hpe lu ra ai. Hpa baw na i? Yesu gaw asak ntsin jaw ai Karai rai nga ai. Chyu Mun pawng sha ni, Yesu a mungga re n du ai ten nat myihtoi ni hpa baw tsun ma ta? Ya, ngai shu ngai sha ni, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw mahku manmaw ga du jang, asak dibu kapaw na re. Manmaw ga gaw anhte Yesu hte hkrum na, moi na nat myihtoi ni ndai hku na anhte hpe tsun da ai. Dai gaw hpa baw ta? Dai ni mungga ntsin jaw ai Yesu hpe lu la ai lam rai nga ai. Shing rai gaw, anhte Yesu hpe sha na, Yesu hpe lu na, Yesu hpe shat lai lai na, dai gaw, mungga shat lai lai hpe tsun yu ai lam re. Grau na, anhte KTCS hku nna, KTCS kaw e magam gun nga ai ni, jawng ma shi shadang sha ni, anhte hku nna gaw grau nna ndai mungga hpe e, ndai theological reflection galaw ai, Karai masa ningmu amyu myu hpe anhte hku nna myit yu ai, sawn yu ai, dinglik yu ai, ndai lam ni, dai ni ndai ginra kaw anhte galaw ra ai, ngu ai ndai masa hpe nang kaw anhte mu lu ai hku re. Dai hta n-ga nna, dai ni anhte gaw ndai Jinghpaw Wunpawng Chyum dai kasu gaw, anhte kaji kawa ni, ahkying aten law law ya 100 ning pyi hpring wa magang sai. Anhte kaji kawa ni law law ndai kaw e, myit atsam marai, hpaji atsam marai, ja gumhpraw, arang law law bang da sai shara re ai. Dai re majaw gaw, ndai shara gaw anhte Karai Kasang a mungga hpe e shat lai lai ai, ndai shara gaw anhte hku nna, dai ni, ndai shara kaw Karai Kasang a mungga hpe shachyaw ai shara, anhte shatai na matu ahkyak ai hku re. Ya lung nga ai jawng ma shayi shadang sha ni hpe ya magam gun nga ai sara sarama ni yawng hte, ndai jawng kaw nna awng pru sai ni anhte yawng gaw, ndai mungga shat lai lai ai bungli, mungga ginlen ai bungli ndai hpe i, anhte hku nna kalang mi bai arang bang na matu, dai ni, ndai chyum mungga ni gaw anhte hpe kalang bai shadum nga ai, ngu hpe mu lu ai hku re. Dai hta n-ga nna, anhte gaw dai mungga hta hkrung nga ra ai, ngu hpe anhte chye lu ai. Anhte Chyum laika ni kaw mu lu ai. Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2, daw kaji 20 hta, ya ngai hkrung nga ai gaw, ngai nan hkrung nga ai n re, Hkristu Yesu ngai kaw hkrung nga ai. Dai ni, anhte makau grup yin kaw e, kasi kaja madun na matu, Yesu ngu kadai re, ngu ndai hpe sakse hkam na matu, anhte yawng kaw lit nga, dai re ai majaw gaw, mungga hta hkrung ai, Yesu hpe anhte hkumhkrang hta jahkrung ai, ndai asak hkrung lam hpe, dai ni anhte ndai, dai hku nna anhte gaw asak hkrung hkawm sa ra ai ngu hpe anhte mu lu ai. Dai hta n-ga nna, dai mungga hpe anhte hkrup rat sai hte maren, kaga amyu masha ni hpe bai bawt jaw na matu, sasana galaw na matu mung, dai ni anhte a lit rai nga ai, ngu hpe ndai gaw anhte mu lu ai hku re. Dai re ai majaw gaw, anhte Karai Kasang a mungga, ya ndai kasa Pawlu tsun ai mungga ngu ai, Yesu Hkristu hta bau sin na, anhte a myit mang, anhte a myit masin, ndai hpe Hkristu hta bau sin na re. Anhte hku nna gaw, kabu gara nga let Karai Kasang a chyeju shakawn ai asak hkrung lam ndai hpe gaw gap nna, sak hkrung na, ndai gaw ahkyak dik ai, ahkyak dik ai, ngu hpe nang gaw anhte mu lu ai. Dai re ai majaw gaw, grau nna ya dai ni n-gun atsam jaw mayu ai hta, anhte 2020 ning ngu ai shaning hta e, mungkan ting hte, anhte Chyu Wunpawng sha ni yawng mung, nawku hpung ni yawng mung, ndai COVID-19 ana zinli, ndai kap ra ana, ndai hpe mung anhte hkam sha ai. Dai re ai majaw, ndai hpe mung hkrit gari ai, anhte asak hkrung, hkrit gari let, anhte asak hkrung ra ai. Dai hta n-ga nna, dai ni anhte Myen mungdan hta ra lata poi ni mung lai mat wa sai. Nkau mi gaw grai pyaw ai, nkau mi gaw ai n pyaw ai zawn re i. Amyu myu, masa lam amyu myu ndai 2020 ning kaw e anhte hkrum kadup ai, dai ni du hkra anhte naw hkrum kadup nga ai. Masa masa ngu ai lam law law gaw, anhte Chyu Wunpawng sha ni grau nna, grau nna ya gaw, ndai election ten hta anhte n law ai, ngu ai, ndai gaw grai dan dawng wa nna, anhte myit masin ni kyi kyi nga i, myit kaji karen ai zawn nga hkam sha ai. Grau nna democracy prat hta gaw masha n law ai ni gaw, myit kaji wa ai, dai zawn zawn re ni hkam sha ai. Rai timung, dai ni anhte kam nga ai Karai Kasang, dai ni anhte hti nga ai mungga, dai ni anhte hpe n-gun jaw nga ai mungga gaw hpa baw tsun nga a ta? Tara Jahprang laika daw kaba 7, daw kaji 7 hta, Israela amyu e, nang amyu gale ni hta n law ai majaw, nang hpe ngai lata ai re. Ndai n-gun jaw nga ai. Dai Tara Jahprang laika daw kaba 7, daw kaji 17 hta, hpa baw naw n-gun jaw nga a ta? Wora amyu ni gaw ngai hta gau law ma ai. Ndai amyu ni gaw ngai hta gau law ai nga na, hkum hkrit, Yehowa Karai Kasang nanhte hte rau re. Dai ni, ndai chyum mungga anhte hpe e n-gun jaw nga re law. Dai ni chyeju dum e, ahkying aten hta anhte hku nna, myit ru yawn hkyen ai ni, hkrit kajawng ai ni mahkra hpe anhte hku nna, chyum mungga hta n-gun la nna, shawng lam de sa na lam hkrai rai nga ai, n law ai ngu nna mung, anhte hku nna myit kaji na lam n nga ai. Lera ni grai law ma ai, ndai ni grai law ma ai ngu nna, hkrit kajawng nga na lam mung n nga ai. Anhte a mabyin lam mahkra hpe Yesu Hkristu kaw e anhte gaw mara da nna, dai mungga hte maren asak hkrung na, dai shaloi gaw, Chyum laika kaw matsun da ai hte maren, Karai Kasang lata la ai amyu kaba tai na, ngu ai, ndai masing, ndai myit mada lam hte mahtang anhte gaw ndai 2020 ning na chyeju dum poi hta, ndai hku myit nna Yesu hpe sha ai, dai ni mungga hpe mungga hte maren hkrung ai, Yesu hte rau re ai asak hkrung lam hpe anhte gaw gap la nna, shawng lam de i anhte gaw jasat sa na matu gaw ahkyak kaba re, grau nna ndai chyeju dum poi ahkying aten hta anhte KTCS family ni hku nna gaw gade dai ning anhte yak hkak lam amyu myu anhte hkrum ai rai timung, anhte online class ni hte rai na, ning nna, anhte a class ni, dai ni anhte jawng hpe anhte lu hpaw rai na, anhte yawng hkra shawng na hte maren mai byin ai hku na anhte ning rai na lu galaw ai lam, ndai lam ni mung Karai Kasang a chyeju hpe laksan shakawn na rai nga ai. I, lai wa sai ahkying aten law law hta gaw, dai ni na ahkying aten hta gaw, anhte gaw grai mu mai ai malu masha ni sha, nlung nnan sha ai aten, nsi naisi ni sha ai aten, namsi namsaw ni anhte shaku hpring hkra hkra tawn nna, num dawm, la dawm rai na jawm sha ai ahkying aten ni rai nga ai. Rai timung, dai ning gaw anhte dai hku wa n lu galaw ai, rai timung, anhte a myit masin hta gaw, anhte yawng dai saboi gaw, dai shaku gaw rau re ai ngu ai hku na, anhte hkam la let, anhte hku nna, Karai Kasang a chyeju hpe anhte shakawn ai asak hkrung lam hpe anhte gaw gap la ga, ngu nna n-gun atsam jaw mayu ai. Dai re majaw gaw, dai ni hpang jahtum hku nna tsun mayu ai gaw, tsawra ai, mungga madat nga ai KTCS hta magam gun ni, magam gun manaw manang ni, jawng ma shayi shadang sha ni, online hku nna mungga hpe madat nga ai tsawra ai nu wa ni, anhte hku nna, dai ni galaw ai anhte chyeju dum poi gaw, anhte gaw Karai Kasang kaw na n-gun atsam la ai, Karai Kasang kaw na anhte hpe e myit mada shara ningnan jaw nga ai. Ndai hku nna anhte la, ndai hku nna anhte hkam la rai nna, du na ra ai Christmas ahkying aten hta mung, anhte kabu nna pyaw pyaw rai let shanglawm lu nna, 2021 ning ngu ai shaning nnan hpe mung anhte hku nna, chyeju dum ai myit masin hte Karai Kasang hpe shakawn let, ala nga nna, kabu nna pyaw pyaw rai nna, shang sha lu ai ni tai hkra, Karai Kasang a mungga hta e anhte manoi nna asak hkrung ga, dai shaloi gaw kaja wa nan, Karai Kasang kaw na kabu nna pyaw pyaw rai nga lu ai chyeju, anhte yawng kaw hpring tsup wa na re, ngu tsun let, mungga tsun ai lam hpe hpungdim dat ai law, grai chyeju kaba sai. Ya anhte ni mahkawn hti hkum 429 hpe jawm shakawn ga, dai hpang e anhte ningtau jawng a ningtau jawng up rai nga ai Reverend Doctor Maru Brang Seng kaw na shaman ga tsun ai hte, Amen htap masum hpe jawm mahkawn rai nna, dai ni na nawku daw jau ai lam hpe anhte hkring sa da ga. Tsi lali ai udat shara hta hpum shangun let, ngwi ai hka kau de woi sa wa ai. Madu Yesu Hkristu du kaw na hkye hkrang la ai chyeju akyu ara, Kawa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai myit hte, Chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum mahku mara, lam woi bau sin ai chyeju akyu ara ni gaw, Jinghpaw Wunpawng Chyum Dak Su, online chyeju dum nawku daw jau hpawng hta shang lawm let, Madu a hkrung ai mungga hpe e hkam la madat la lu sai, kamsham ai Madu a sape hpung masha ni yawng hte a ntsa e, dai chyeju akyu ara ni gaw ya kaw na prat dingsa tutnawng dinggrin anga nga u ga law. Amen. Chyum ginhtawng mangai ten bai du wa sai le, marit maroi mangai ten bai du